Dolai hangkonni longtrabili bekasteni monukat lombabil amsaini takuk Ojoi Debormani bwsajak bukuk Jasmine Deborma sal kwdwkma rwgui belai bemar hamya manjak kamini saknai nogrogo bukuk Jasmine no phunukmang rang puisa jaga jami joto nokni manui khwnui rok paibaikha. Bukuk Jasmine Debormani umor 12 bosor. Pori tongo class 7 o. Kwbangma jaga saknai nogrogo doctor phunukmang hamya wngui paithago hapaniya saknai nogo twlangjakha bukuk Jasmine Deborma no. Aro hapaniya o bwsago thwi kwrwi hinui thwi rok bo ma dakha sak hamya bukuk Jasmine no. Aro hapaniya o bo sak hamya wngui paithago hapaniyani doctor bai sajakha bini abo fatar hasteo twlangui phunukdi hinui tiprao hamriwi maniya cancer ni saiphano bemar kotor hamya hinui sajakha. Tabuk bono fatar hasteo tlangnani rang puisa kwrwi je rang puisa tongmani bo gamio phunukmang paikha hinui sakha bukuk Jasmine Debormani bupha Ojoi Deborma. Bukuk Jasmine Debormani bupha sakha kha gwnang lukurok ani bwsajakno jotono je manchak chubakhe belai no hamnai hinui sakha tei haphangni thani bo chubachu sankha bukuk Jasmine Deborma tei bini bupha Ojoi Deborma. Chwng chini screen o bukuk Jasmine Debormani ama Ratna Debormani account number rwnai. Account number wngkha 809301213860 tei waisa saphinai 809301213860. Account holder ni bumung wngkha Ratna Deborma tei IFSC code number UTBI 0RRBTGB. Anorok jotono bukuk Jasmine Deborma no khairogui chubakhe belai no hamnai hinui chini koktoma teamni bwkhakti bo norokno kha bai koikha Birirput chini koktoma. Kaka lamsogo chini koktoma o kaka nini sinimung kisa regadi. Ani bumung de Ojoi Deborma. Ge kaka nin cherai je sori hamya je sak hamya mani ge nin cherai bumung kai tamo Jasmine Deborma. Botamo ngmani botamo sak hamya mani. Sak hamya kai ko ang sai de bwsak motok mani iko bahai bakjak sakal thwinung ma hayeng tongo. Ge sakal dhon thwinung ma hayeng tongo sangka pro saimaya chikap rok thwngui sing khana tong. Gaulo thwimaya bwsak motok jago bukung tui rok phaio buwa tui rok kisa thwi phaio. Ge thwi phaio sing solyang tarok tolangkha solyang tarok phunugui wngya odo sotlangkha oilo sorot langkhai borok no oro nagmaya abo ungko tlangni hapani yaw ban tlangkhani defar hon boro defar hon garo tlangata apro first tangpro kom no apro kisa bukung ge phaio ge buwa tui rok phaio garo thangai bari thanga ap thangai asing khinani aramon thanga khior ke thangata thwi hai pura thwi hai kosom chaka ebo motok jak bai tebo muting thanga kai doctor rok no thwi nangnai oro thwi nangnai sago ngai thwi chung ru tulaikha thwi ru tulai ke thaisa ri mabeng ya tei thaisa thaini rikha angya thaini pura khai pura taisa kokha ungkoi taisa pura bithi ro rikha angya tawaisa marnai samangai tawaisa mangko lai marlakha tinta packet thwi rikha Ingke serai ke tabuk bom hai bisi tractor to mani to. Bon tau khai bon ingkai boni besang motong mani ingkai kusuk korong tongo besang motok jago. Ingkai korok sama bo kisa thamchi kajang ma hai rong tongta. Aba heng to. Ingke serai ke tak tang pori tong na. Pori tongo. Bokla so pori. 6
7 koi bosor wngkhana bo mahai bemar hamya bai manjak mani wngma to je sijama to tak 12 বছর পরে sijago hingke puila furu norok je bini sak hamya je puila furu je saimon mani apro puila norok bo hospital o tlangkha apa soilang tasin oro mungo soilang tlang hingke apro doctor ke tamsa doktor kai ko busang motong mani bitiro hokata hingke boi hamya hingke obon pore bor tlang koilo jaka soro hingke or tlangi doctor tamsa ka puila sara boro kai so oro bongya noroga ba ko tlang thani hapan yo tlang thani sata boro boro no oro narang manglang sata boro hingke norok thirok slai make boja thirok slai ka norok thui kai sung hapan ya doctor no slayo free da slai na rang bai rang bolte ko rang bane mana ka baksa kai thui borla thui mar laika ani to munani dolo boro thui borla dekha thui ni borla thui ya dekha dekhata thui borla dekhata boro hingke tabu doctor tamsa nin charai ta bor tlang di ni ta tamsa doctor ke to বাইরে tlang so boja ka baire boja ka tlang di cha hospital o por kolkata sa sanole am mutu kare kolkata na sakana hingke kolkata tlang nani hingke nini khomota to tang kolkata tlang nani je sing to phai je nu phai ka ni nong no obostha kising misik hingke nang phatar tlang nani nini omhai nini khomota to tang phatar tlang nani botlang manani din mujuri boro sang diling ko samkhai ka maise masa bakhet lang manaba hingke kaka ke tam ro khaisa ja iko khetorok buni khetor bakar khaisa bo hangkai haijara ro khaisa bo bahaita hingke salo jodino samrok maya hingke aprum ke bom hai ke salai jak thaparago horok seseng apurago bom hai ke salai jak na to সময় sing yake ma sole eta hingke tabuk nang nin charai na hambe na musung ta hingke charai ni boyos rok ke busur rok no 12 বছর 12 bosor hingke tabuk nong ni kami ni je neta rok mani borok phairo na ne phika waise supano naifane ko chuba mongmai eta ko parani thomlai 50-60 টাকা ro thomlai 5000 suba khana ge borok dair na ko jemon bohno kisasu sajo kon dair na ko dakon habia borok no dair ja khasa mi kata na ba hingke tabuk edisio tabuk ti promote hokai ka tabuk hingke state o tongo tabuk IPFT by BJP hapang tongo hingke tabuk nang hapang no nang tam ko kesanai nin charai je ta bemar bai tabuk tam sanani soba nang lai jakhai hingke nini charai na haminani bagai nang hapang no tam ko kesanai nang ang kasamo sumakai suba sumakai kisa ka hamta ang jemon dugni jemon mukta makai ka hamang basu anti besano mathana mo sumakai ta hingke norong ration card doke APL na BPL tok se tok hingke nong ni Ayushman Bharat card dok to tong obla kare na bela hamne ka aga tabuk bini tam kosto nogor go tam tractor mani tong bini u bemar ko to tractor to ko boni sutunya ro thani sung bonai me ka hamkai thiro ta phai sung bo lo khaja phai pa mano abotro gung ta bon habai ma tong aga ge besam motok jago engkai kujukhoro ngo engkai so somono joli ma hairo ungta thamje potong boni ko khamai gai usekal thim bai futa bai tong besam motok jago sosong puklai mang ma tong jemu te phaisa pugi ma tong dili thuna tong na ma puklai nya ba hingke doctor ke tamo bemar manjak khani sa doctor khai no abo ang sangka sarabo tom cancer da brono cancer boya bo cancer sa cotton so tb dani tb buyan so cancer sa cotton so boro hingke phatar hospital lang hingke hamnai rok ni doctor afka hamnai so hingke busur rang nangnai rok abro saya ngai doctor to boro saya hingke norok tlang nani nong ni phan to tong phatar hospital phan to gre ya phan kre ga nahi ma tong ta bugi oi hingke norok bunga bufang ge norok nini charai khoroksa osuk bemar koto bai tabuk soba nanglai jak tabuk hingke norok bunga bufang ge norok ni bokha buma herok na yeko sung bo bunthane suba suro ma khai tlang ma khai ka ham rong kai suba subu nijin bo kre ke suba suma ka tongja khata nya ta tang ja nai na ma tong khata hingke charai ke pori tong na pori tong hingke mai rok ke sai daman
Cháu mai rồi khách cùng ra tại cái luôn phơi jem nung tôi ta cháu sama kai. Hingke tabuk ke bitir sai da tong na ta Ta kai biti pai thang kai biti na na mana tabu rang kai yang na hameng tong. hingke bitir ke bojang ni na ha Haro hapani ano mana haro. hingke bitir ke free de man Pidi maya itu panya mama biti dam mamang sih. hingke te bobo sak nai na otlang jaka bono Talang nama iko soleng ta angkai koilosor tabu iko hapani awo. Oh dia tinta jagat lang ta. hingke tabsuk dora nong ni busur rang bai khana Rang to hisap sara takma chi ring subaya ko bunyo je nama ni ding sepaya kon tabu. hingke tabu ni sare na belen hamre na mujung dong Pinta hamni makai to kaham ni jibo tongna sana kosto budili thuna sa puga ma puglayo hayang layo ba haita. na besam motok jago Besam modok jago saka modok hingke jago. apro thini mari ro gedang apro Thuyni mari ka thuysi kasai tongo takpano kasai tong thuy. Modok jakai kasai tong saka tong tin budul ngitong. hingke apro kek to mane chiri khoke ro go ma ro Iko puk je khai ko jol jago ta buma phano puguri khai je phano gana tonga puguri khai jala manjakta jol jakta. hingke mukti ro lai khang hingke apro ke Ya apro ke kisa pungna na yata. na hingke belen tek to to mo to na aga tabuk bini tam kosto nogoro go tam tractor mani tong bini u bemar ko to ni Tractor to ko boni sutunya ro thani sung bonai me ka khai thiro ta phai sung bo lo khaja phai pa mano abatro kung ta boni habai ma tonga khai ge besam motok jago ge kujukhro ngo ge so somono joli ma hai ro kung ta tham ju potong boni ko khamai ge usagal thim bai futa bai tongo besam motok jago sosong puklai mang matong jemu te phasa pugi matong dili thuna tong na ma puklai nya ba hingke doktor ke tamo bemar manja khani sa doktor khai no bo ang sangka sara bo tom cancer da brono cancer bo ya bo cancer sa cotton so tb dani ti tb bu yan so cancer sa cotton so bro hingke fatar hospital lang hingke hamnai ro ni doktor afka hamnai so hingke busur rang nangnai ro abro saya ngai doktor to bro saya tabuk state je tabuk sini cm sini mananiya mukhyamantri biplab kumar dev hingke nang bono tam ko kesanai kisa suwasu manani obonoti ang sini ko biglok dev sarno kesam semua ni cereno ke suba khai hamnai ta rang paisa ni bebar tei amang jong saikna tang rang jemang chobana jat an besano hamne na bagai hingke cm no nang nini sak ninjrai ninje sak hamya rok no borok no nang obonoti tam sanai na tom sa tong ko ani sa ko brok subang sun subar ke kahamnai ta hambai bela manai nin bung tam kha Jasmine Devarma, nang po kala so pore 7, class 7 no bo school pore Lampabil High School. nang tam ong mani Bushago kosong paimaning lokai yakung chau. Loka asta gong kata. Yakung ko yak shir ko si phagun chamai ke. Loka hama ko sumine min thata. hamar nai maya mata Khakalap sa kisa puru ke. hingke nang doctor rok na jaka I hingke bitrok side tong tabo tabu ko biti zaman pai khata. Na hanjai ke. hingke nang hamdana musung Hamnam musung hingke mairo ka side man nang Jaimana. mairo sai mano nang sal besa nang buhrun jin saimang ka nini sak hamyang mani man tam ong nini nang bomai kosto tam kosto ong nang First ko sikal thing mai ke kosong phai das loka bari thang loka puk khagaro kosong phai pai thini mari hake hingke uloke yakung loka asta saga loka kosong goi buhuk roko ni thai phaya buani buarong thai te khangaro ko kosong tong bai hingke sasa besaroke basakai saya yak simi hingke nini boyos beseng ka 12 বছর 12 bosor hingke nini bumungke mungka Jasmine Devarma Jasmine Devarma
hingke nang belen hamna musungo na hingke nang lukurong thani nang tam kok kasanai nang hamna bagui lukurong no nang rang puisa rok kisa sik suba suni bagui nang lukurong thani tam kok kasana musung hamna musungo hingke nang lukurong no nang tam kok kasanai kisa misa anu suba di rokni kok rok kasana musung lukurong no kasana musung go hingke lukurok suba hangke seneng hamnai hingke tabuk nono doktor boro telang ni sa nono kolkata wa thini doctor lang rihna Kolkata thini doktor telang ni chawo hingke nang or thange hamna musung tana hingke rang puisa green bagai thangmaya sal besek engka doktor sawi thangmayang mani uka semia pogi thangka da hambai bayani ni sini mungkin sari kali Engkau serai bin kaki. min kaki ge serai ta mungmani Serai masung bo saimia mana trik itu besang motok jaga paye mana somsama hayung payota pura sorry aste ke barewe ingka jengbo asuk ikon teke saimiang tongai jeng ulo naya kone ikowe doktor talang khang ke doktor talang ma pore ke omatim te hingjago samuruk bo jengbo asuk saimia ingke abono ikowe jengno aro agotala ikowe hapanya hospital talang ma pore bayre telang na nang na hinai sawai ingka jeng bayre telang na ni rang kering aban bagai jeng ma ikowe toni mari kata saranya bosa ka telang nin cha phadar hasto pase to jengbo hospital thanga si iko jaya ba anga sik saimia ta bosa ka telang de hin saka ge serai no ke hamnai rokni sa doktor hamnai hinai sawo bayre telang ke tong ke jeng bayre telang na se jeng rang se kering tong ke baban bai telang mayang tong lai kata jeng ta hingke tahu serai no boyas besrok na iko 11 12 baro hingke bopori kong pori tong class 7 100 hingke tabuk nang o bin kaki ngai o kamini lukurok ni thani ba hapang ni thani kisase subau sumana bagai hingke tam kok kesang nai nang lukurong no sano jeng no mane je suba mante ka jeng no suba khangke jeng onege kota saja kota tana no hambai bela ke sin kok to mano jorare ma bagai